Television's breaking news. Breaking news from Atacana TV, vlogger Aceh in Sweden. Jroh, jroh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Muphom that ilée, kru seumangat keu rakan-rakan geutanyoe nyang trok keunoe, sajan lôn ka padum uroe nyang ka likot, teumasok Papua. Di teungoh geumeurlap forum bergengsi United Nations Permanent Forum on Indigenous Issues, UNPFII, di markas besar PBB New York pada 21 April sampai 2 Mei 2025 lalu, dua delegasi asal Aceh yang diwakili oleh organisasi Aceh Sumatra National Liberation Front, ASNLF, mencuri perhatian para peserta lain di kantor pusat PBB itu karena mengenakan pakaian tradisional mereka. Salah satunya Teungku Fajri Krueng, warga Aceh yang bermukim di Houston, Texas, menyampaikan pesan tegas. Aceh adalah bangsa pribumi, bukan sekadar masyarakat adat seperti klaim Indonesia. Dalam forum tersebut, Teungku Fajri dengan lantang membantah narasi resmi Indonesia yang menyamakan indigenous people dengan masyarakat adat. Menurutnya, istilah yang benar adalah warga pribumi, yakni orang asli pemilik tanah dan negeri tersebut. Aceh adalah milik bangsa Aceh dan berhak berbicara dalam forum ini, seperti hak merdeka, karena itu bagian dari hak asasi manusia, tegasnya dalam bahasa Aceh. Ia juga menegaskan bahwa penjajahan Indonesia telah merampas hak-hak dasar bangsa Aceh, mulai dari budaya, bahasa, hingga kedaulatan politik. Teungku Fajri tak tinggal diam saat menanggapi pernyataan kontroversial Muzakir Manaf atau si Topik Woe di Dayah beberapa waktu lalu di dalam kantor DPRA Banda Aceh yang menyebut bahwa masyarakat pribumi Aceh hanyalah Gayo. Menurut Teungku Fajri, Aceh termasuk pedalaman Gayo, semuanya adalah pemilik sah negeri Aceh. Teungku Fajri menduga mengapa Muzakir Manaf berujar demikian karena ketidakfahamannya dan juga agar delegasi Aceh di masa depan tidak lagi ke kantor PBB New York untuk aktif dalam forum-forum yang serupa. Lebih detail lagi, Teungku Fajri mengutip pembukaan Undang-Undang 1945 yang menyatakan kemerdekaan adalah hak segala bangsa. Jika Indonesia merdeka dari Belanda, mengapa Aceh tidak boleh merdeka dari Indonesia? Tanyanya. Ia juga mendesak agar delegasi Aceh bisa berkomunikasi langsung dengan perwakilan negara lain di PBB. Kami butuh dukungan internasional. Berikan mereka dokumen terbaru tentang pelanggaran HAM dan penindasan terhadap Aceh. Di akhir wawancaranya, Teungku Fajri berpesan keras kepada masyarakat Aceh di tanah air terhadap akan ada aksi nyata di masa mendatang. Berikut ini cuplikan rekaman video tersebut. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Teungku Fajri, lôn keuneuk tanyong, peue acara droeneuh jak lam kantor PBB nyang ka deuh takalon viral foto-foto ureuëng droeneuh nyang meutuléh Free Aceh, Free Papua, Free Maluku, dan na awak Papua beserta ureuëng Aceh dan awak Maluku. Jeuet neupeutrang bacut supaya bansa Aceh, rakyat Aceh geuteupeue peue seubeutôi jih forum nyang droeneuh tamong beserta peue tujuan forum nyan. Terima kasih. Jroh, jroh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Muphom that ilée, kru seumangat keu rakan-rakan geutanyoe nyang trok keunoe, sajan lôn ka padum uroe nyang ka likot, teumasok Papua dan Maluku. Jadi, geutanyoe tajak bak Forum Indigenous People, Forum Pribumi, bék salah. Meunyoe Indonesia peugah masyarakat adat, geutanyoe kon masyarakat adat. Jadi, awaknyan dimeujak peugadôh pribumi. Jadi, sabab nyan keuh pribumi nyan ureuëng asli, ureuëng po tanoh. Jadi, tajak keunoe dalam acara Forum Pribumi nyang jipeugét oleh kantor PBB tieb-tieb thon bak akhé buleuen 4. Ya, jadi tajak keunoe nakeuh untuk tajak peugah peukara-peukara hak geutanyoe pribumi nyang ka lheueh dicok lé gob lé peunjajah. na peue-peue hak geutanyoe, lagée miseue cuntoh jih, lagée ka lheueh dicok tanoh geutanyoe, ka lheueh dipeugadôh budaya geutanyoe, ka lheueh dipeugadôh bahasa geutanyoe, nyan nakeuh meumandum hak-hak geutanyoe. Ya, jadi acara nyoe ka lheueh mulai baroesa bak thon 2025 nyoe, bak April 21, dan nyoe minggu keuseuleueh di sinoe sampoe tanggai 2 buleuen 5 2025. Lagée nyan, Teungku. Pribumi, pribumi bangsa apa kan, bangsa asli. Arti jih, meusti jih, lagée contoh na ureuëng-ureuëng kheun nyan bangsa asli di Aceh awak Takengon. Berarti makna jih lagée meunan lah, kiban leubeh kureueng. Beutôi, tapi meunoe, bangsa asli Aceh nyan kon ureuëng Takengon mantong. Geutanyoe pih ureuëng bangsa asli cit, geutanyoe nyang po tanoh nyan, tanoh nyan hak milék geutanyoe. Ya, jadi lôn rasa lé lôn, peue sabab Muzakir Manaf jak peugah ureuëng asli Aceh nyan nakeuh ureuëng Takengon mantong, supaya geutanyoe bék lé tajak keunoe, bék lé tajak dalam forum nyan, sabab droe watée tapike geutanyoe kon bangsa asli. Ya, jadi meunyoe ka tateupeue bangsa asli, geutanyoe ka payah tajak. Nyoe watée takalon, hana ureuëng laén jak keunoe bak forum ureuëng-ureuëng asli nyoe keucuali geutanyoe. Jadi meunyoe meurasa droe ureuëng asli, geutanyoe meusti tajak keunoe. Jadi kon ureuëng Takengon mantong ureuëng asli, geutanyoe pih ureuëng asli. Jadi maka jih seubeutôi jih sigohlom tapeugah haba, beutakalon nilai beutôi, beutak research soe ureuëng asli. Lôn keuneuk teupeue, peue-peue mantong nyang na hak neupeugah lam forum nyang ureuëng droeneuh tamong nyang neupeugah bunoe dari tanggal 21 sampoe tanggal 2 Mei 2025. Terima kasih. Jroh, Teungku, hak geutanyoe dalam saboh-saboh nanggroe nyan le that hak, dari hak meurdehka sampoe hak asasi manusia. Peue nyang neupike hak geutanyoe, tanoh geutanyoe ka dicok lé gob. Hak meurdehka geutanyoe hana lom na, tapi nyan keuh hak-hak geutanyoe mandum. Hak asasi manusia teumasok salah saboh jih. Nyan peue, meunyoe tapeugah hak meurdehka. Ya, jadi hana ureuëng nyang dalam donya nyoe jeuet diceupet, digila, dipeugah peue nyang galak, sabab nyan keuh meurdehka nyan nakeuh salah saboh hak geutanyoe. Bah that pih watée tapeugah bak Indonesia hai bi meurdehka geutanyoe, sedangkan dalam undang-undang droe ka likheun, kemerdekaan itu adalah hak segala bangsa. Ya, jadi peue sabab jih jeuet meurdehka, jipeugah droe jih jeuet meurdehka dari Belanda, sedangkan geutanyoe bangsa Aceh han jeuet meurdehka. Teungku Fajri, lôn keuneuk teupeue, peue harapan droeneuh neutamong lam forum nyoe. Terima kasih. Jroh, lôn bri saleh harapan geutanyoe tatamong dalam forum nyoe, geutanyoe beujeuet tajak peugah haba ngon delegasi-delegasi bansaboh donya. Contoh jih lagée baroesa nyang ka lheueh meusipreuk bansaboh nyan, watée geutanyoe, Teungku Hanif peugah haba ngon delegasi Denmark. Deungon na tapeugah haba ngon delegasi Denmark, ka jiteupeue kiban peukara geutanyoe. Lheueh geutanyoe ka jeuet lom tapeugét hubungan ngon awaknyan supaya beuleubeh luwah lom. Baroesa na tajok saboh dokumen dari geutanyoe untuk delegasi Denmark nyan. Jadi deungon na dokumen nyan, mudah-mudahan ka lheueh dibaca. Nyoe peukara nyang rayeuk that nyang sabe lôn peugah bak rakan-rakan di nanggroe. Nyoe tajak keunoe, tajak nyang peugah diplomasi. Tajok dokumen geutanyoe keu banmandum nanggroe nyang geutanyoe tajeuet meurumpok di sinoe, tapi peukara rayeuk that, kiban cara ureuëng droeneuh di nanggroe beusabe seumangat peubuet buet peujuangan dan bék kamoe mantong di luwa nanggroe peugét diplomasi. Meunyoe ureuëng droeneuh hana neupeugét sapeue di dalam nanggroe, maka diplomasi nyang kamoe peugét di sinoe teutap hana meuhase. Watée lôn peugah ureuëng droeneuh neupeubuet buet di dalam nanggroe di sinan, kon beurarti ureuëng droeneuh payah neumuprang deungon budé, payah kon le that peukara-peukara bagi ureuëng droeneuh nyang jeuet neupeubuet di dalam nanggroe sinan lagée. Nyoe bacut. Peue keuh meusti hana geupeubuet sapeue nanggroe deh? Han meuhase atawa treb meuhase? Terima kasih. Jroh, jroh. Lôn kira, meunyoe ureuëng droeneuh hana neupeubuet-buet sapeue di dalam nanggroe, kon treb meuhase, cit han jeuet meuhase. Sabab Diplomasi payah na, di dalam nanggroe payah na buet. Jadi sabe-sabe di antara dua nyan, di dalam nanggroe dan di luwa nanggroe dan di dalam nanggroe, sabe payah na keurija. Jadi meunyoe lôn jak keunoe, kamoe jak keunoe, lôn, Teungku Hanif dan rakan-rakan laén nyang peugah haba peukara diplomasi.